si a non si ma ma già quasi finito Ah no, è capitato È capitato Ah no, è capitato Eh no, è capitato Non si deve fare queste schifizze È capitato Non ho capito, ma è capitato Cioè è successo Ma che è successo? Attento non vai O vedi che mi ha fatto la posta O mi ha buttato a casa Ma è capitato Ah no, è capitato Eh, questo è un bagno Ma schiva Go Who Mi ha buttato Grazie a tutti.